Pertanyaan kedua, pertama masalah beuet Quran bak kubu. Nyoe beuet Quran bak kubu. Baca Quran adalah sesuatu ma'mur bih. Atra nyang geupeurintah. Hana geubatah bak kubu, hana geupeugah lam seumeujid, hana geupeugah di cong bak u, hana geupeugah bak leuen rumoh. Pat-pat mantong tabeuet, jeuet beuet. Bila na saboh teumpat nyang han jeuet beuet, nyoe ka geubatasi, umpama jih lam WC. Nyoe ka lheueh geupeugah na dalil han jeuet beuet lam WC. Seulama gohlom na dalil, watée ka geupeugah geuyue beuet, beuet nyan sibagai suatu peurintah. Teumpat tabeuet, watée tabeuet, bak peue tabeuet, peue bak HP, peue bak Quran, nyan teuseurah. Sabab nyan hana geubatah. Keucuali ka na larangan han jeuet beuet bak HP, kheun lé Rasulullah, ka na hadis saboh han jeuet beuet nyang kon bak meutuléh ngon tulésan tangan, nyoe ka keuh han beuet bak HP. Tapi meunyoe na hana hadis nyang peugah han jeuet beuet bak kon tulésan tangan, mantong jeuet beuet bak HP. Mantong jeuet beuet bak. Jadi hana larangan jeuet tapeubuet. Ya. Meunan cit beuet bak kubu. Hana larangan mantong sah beuet bak kubu. Meunyoe beuet sah bak kubu, berarti ureuëng beuet ka ureuëng peubuet sunat. Tabri péng keu ureuëng peubuet sunat, tayue peupah peubuet sunat, hana meucéh beuet bak kubu. Idroen neupeupah bak droen, neubeuet cong tapong rumoh lôn seulama sibuleuen. Jeuet. Tapeupah bak sidroe ureuëng, neubeuet bak mimbar meuseujid sibuleuen. Jeuet. Tapeupah tayue beuet tujoh uroe bak kubu, pakon jeuet. Hana dali keu han jeuet. Nah, nyang keumpat. Teuma na lagoe dali peugah awaknyan. Bék kapeugah rumoh gata kheun Rasulullah lagée kuburan. Nyoe hana dali na han jeuet beuet bak kubu. Nyang na dali, han jeuet hana beuet lam rumoh. Sabab nyang geupeugah, tapeugah rumoh gata lagée kuburan, kuburan penghuninya orang meninggal. Tidak ada pengajian na ureuëng beuet inan. Sabab ureuëng maté, pane na ureuëng beuet lam rumoh ureuëng maté. Seudangkan rumoh gata nyoe rumoh ureuëng udeb. Bék tapeugah rumoh ureuëng udeb lagée rumoh ureuëng maté. Ureuëng maté hana geubeuet. Gata pih nyang udeb hana tabeuet. Jadi nyang geuyue beuet bak rumoh nyoe kon geutham beuet idéh. Lagée tapeugah, bék kapeugah balée lagée pasang geureuhang, lagée pun lagée pasai. Watée bak aneuk miet meututoe balée, ya. Bék kapeugah haba balée. Bék kapeugah balée lagée pasai. Sabab pasai nyan adalah teumpat nyang biasa karu. Nyang biasa ka, i balée harôh tadeungoe beuet, han jeuet ka. Jadi nyang geutham han jeuet karu i balée, kon han jeuet ié meutrok pasai. Kita paham tanyoe, oh, nyoe han jeuet ié meutrok pasai, hareuem ié pasai, tapeugah haba tanyoe trok pasai, rada peugah. Haba geupeugah, bék geupeugah rumoh lagée. Jadi kita acok muphom mukhalafah. Nyan hana muphom mukhalafah, peugah hana jeuet beuet kubu berarti. Kan meunan nyang geupeugah di rumoh geuyue beuet. Bék tapeugah kubu lagée rumoh. Kan masalah han jeuet beuet bak, ha, di rumoh, di balée ka iem, han jeuet ka peukaru, kan han jeuet ka iem idéh trok pasai, kan payah ka peukaru droe trok pasai idéh. Nyan meunan muphom ureuëng nyan. Watée geupeugah, bék kapeugah rumoh gata keu kuburan, muphom han jeuet beuet bak kubu. Nyan watée kheun, bék kapeugah rumoh lagée pasai, nyan han jeuet iem trok pasai tanyoe, payah peukaru droe trok pasai. Nyoe geuh nyan muphom. Nyan na saban muphom ureuëng nyan ngon muphom ureuëng jéh. Saban nyan. Ya.